Parjasingna dugi matik irang Khagibada ngai bagi hauji nongmei kapak ta bagi matam khara nemuraba matungda haruraba matungda ngasi nauna Koutrukki maning chingthak tagi nongmei round khara kapak padagi khun tamna nongmei kapsilak badagi bong makhon ahum amasu takhi adugi matungda nongmei round khara kapsilakhi adu kapsilak baduda aikhoigi sida leibiriba Koutrukki mathakta leiriba IRP singna round khara kapu bagi damak aikhoigi sida leibiriba CRPF singna nongmei karigidamukta khul hallibano haidana makhoi dasu ngangbi khi de khunja singsu nongmei kapa aga khul handana lei taragadi akhoi bungak piribane haibagi kanaba kaisu leite aduna khoi khunja sing asu yam waring hei tanja sida akhoi ahing tumham chabam khangdana hongji yengbiu maira paibi mayam si sumaina thoga numidang sida ama matheng khangdana irang marak sida khoina chattana khoina ngasi phawbada awa na khanga ga leira koi mathakta amuk henasu nongmei kapsila abhawda khul hangano hairibase aikhoigi khunja ma oina khoi yamna nungai jade kandem tawjai masi makha tarakpada matungda nongmei kapa agasu khul hangano hairagadi akhoi se loina maksi o hairibra Koutrukki bakaise adu oiragadi makhoina khul hanlo daba leiragadi aikoi busu khunja sing busu loina mo hato piro haiba wapham se akhoi khunja si makai sina loina wari